Tänane esimene küsimus on peaminister Kaja Kallasele. Küsijaks Riigikogu liige Varro Vooglaid ning teemaks pankade hiigelkasumid ja pangamaksud. Varro Vooglaid, palun. Aitäh. Minule ja paljudele teistele on jäänud mulje, et Vabariigi valitsus ei ole pankadele teenimatult sülle kukkunud ja paljude Eesti inimeste arvelt saadud hiigelkasumi maksustamisest hoidudes käitunud meie rahva huvide kaitsena, vaid pigem on seistud pankade huvide eest. Eelmisel aastal rääkisite sarnaselt keskpankuritele, et kõrge inflatsiooni põhjuseks on sõda Ukrainas. Selle üle võib vaielda, kuna paralleelselt on toimunud ka massiivne rahatrükk, aga see oli ametlikuna esitatud inflatsiooni põhjus. Inflatsiooni alla surumiseks tõstis keskpank pretsedenditult intresse, millega sisuliselt maksustati laenusaajaid. Ent see maks, jutumärkides, läks vaid veerandi ulatuses hoiustajate, kolmveerandi ulatuses aga pankadele. EKRE fraktsiooni poolt ette pandud Leedu lahenduse Eestis rakendamine ei oleks maksustanud mitte pankade tavapärast kasumit, vaid just nimelt seda Euriborist tingitud sülle langenud hiiglasliku intressi tulu. Ja oleks seda teinud õiglaselt. Tegu poleks olnud sellise kommunistliku maksuga, millega on hirmutatud, et maksustame kasumeid. Ei, kui pangad maksaksid intresse hoiustajatele, siis ei olekski tekkinud mingisugust erakorralise maksutasumise kohustust. Nüüd aga konkreetne küsimus, seonduvalt pankade sõlmitud kokkuleppega, mida te suurepärase võiduna esitasite. Nimelt, miks toonitas valitsuse esindaja Mart Võrklaev veel vähem kui nädal enne kõnealust kokkulepet, et kui pankadest rohkem makse võtta, siis ei jätku neil kapitali, et laene väljastada ja majandust kriisist välja vedada? Nüüd maksavad pangad ju tunduvalt suurema summa dividende ja makse, ilma et täpselt sama probleemi kapitali piisavusega seonduvalt nähtaks, kus juures suur osa dividendideks makstud rahast liigub Eestist välja ning igast kuuest makstud eurost saab Eesti Vabariik vaid ühe. Küsin teilt, miks valitsuse liige sedasi valetas? Ja kui te leiate, et ei valetanud, siis kuidas seda selgitada, et pankade erakorralise intressitulu maksustamist ei ole valitsus pidanud ebapiisava kapitaliseerituse tõttu võimalikuks, samas kui aktsionäridele tunduvalt suurema kogusumma ulatuses dividendide väljamaksmise puhul on pankade kapitaliseeritust nähtud piisavana. Aitäh. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Aitäh. No kui maksavad on halb, kui ei maksa, siis on halb. Igal juhul on halb, mis iganes see lahendus on. Kõigepealt peab seda ütlema, et pankadel on Eestis ainsana siis klassikaline ettevõtte tulumaks, mitte ühelgi teisel ettevõtlussektoril seda ei ole. Teiseks, suveprognoosis oli krediidiasutuste avansilise tulumaksu laekumiseks prognoositud 390 miljonit eurot. Ja see juba arvestas siis seda, et 2025. aastal 4% võrra siis see maksumäär tõuseb. Ja sellele lisaks siis tegelikult see maksude või pankade täiendav maksustamine, et me olime väga keerulises olukorras. Sisuliselt oli kolm valikut. Valik number üks, teha mitte midagi. Valik number kaks, siis kehtestada mingi maks, mis ei oleks õigusriigile olnud kohane, sest me ei oleks seda 2024. aastast saanud kehtestada. Ja valik number kolm oli siis leida mingi selline ühine arusaam, et tegelikult pangad vabatahtlikult panustavad riigieelarvesse rohkem. Millest peab aru saama on see, et pankade hiigelkasumid on sisuliselt kahel aastal, 2024. ja 2025. aastal. Ja seetõttu see siis variant, et nad tulevad ja panustavad ligi siis 520 miljoni euro lisaturuga riigieelarvesse, mille arvelt ei peame tõstma teisi makse ega tegema kokkuhoiu kohti, siis on igal juhul väga, väga hea tulemus. Et selles mõttes majandusse tagasi see summa ju läheb, kui me mõtleme selle peale, et meil on ka Eesti pangad, kes saavad siis selle raha tagasi, samamoodi siis see maksutulu, mis meil on siis laekunud või laekub 2024. 2025. aastal, seda me saame samamoodi kasutada kõigeks selleks, milleks meil seda kasutada vaja on. Nii et tegelikult need valikukohad olid lihtsalt ka väga piiratud ja ma tuletan lihtsalt ka seda meelde, et 4% punkti ka siis
siis see avansiline tulumaks tõuseb 2025. aastast ka siis pankadele. Nii et see on see lahendus ja see on see panus, mis arvestades neid kasumeid pankadelt siis tagasi Eesti majandusse, Eesti eelarvesse tuleb. Aitäh. Varro Vooglaid, täpsustav küsimus, palun. Ja suur tänu. Ma siiski paluksin, et te vastaksite ka konkreetselt minu küsimusele. Et see minu küsimuse tuum puudutas seda kapitaliseerituse probleemi. Et kui meie tegime ettepaneku, et kehtestada erakorralise intressitulu erakorraline maksustamine, siis teie valitsuse seisukoht oli see, et ei saa seda teha, sest et pankadel pole piisavat kapitaliseeritust. Aga nüüd langeb ju pankade kapitaliseeritus palju rohkem, kui oleks langenud siis, kui oleks viidud ellu see ettepanek, mida meie ettepanime. Meie rääkisime sellest, et 150 miljonit eurot umbes aastas, aga antud juhul ma loen siit endis Ekspressis praegu, et Eesti pangad kavatsevad, kuidas siin oligi kirjutatud, et kavatsevad välja viia 720 miljonit eurot, 600 miljonit eurot dividendideks ja 120 miljonit eurot tulumaksuks. Ehk kapitaliseeritus langeb ju palju rohkem, kui oleks langenud siis, kui oleks ellu viidud see ettepanek, mille meie ettepanime. Ja te ütlesite, et see raha tuleb majandusse tagasi. No selles ju probleem ongi, et suur osa sellest rahast tõesti läheb majandusse tagasi, aga mitte Eesti majandusse, vaid Rootsi. Sellepärast, et peamiselt maksavad dividende Rootsi suurpangad, millel on väga suures ulatuses Rootsi omanikud. Ja palun ikkagi vastake sellele põhiküsimusel, miks ühel puhul on kapitaliseeritus probleem ja teisel puhul siis ei ole. Ja teiseks ma küsiksin seda, miks asus valitsus seisukohale, et ajutine pangamaks ei sobi, kuna see on ajutine? Kas suurem dividendimakse, ka suurem dividendimakse on ju ajutine, ega aita Eestit järgmistel aastatel. Et kas siis nüüd ongi sedasi, et kui pangad saavad oma varem kogutud kasumi dividendidina välja maksta enne kõrgema maksumäära kehtestamist, on nad teinud ju teie kokkuleppele tänu väga hea diili, väga hea kauba, samal ajal kui Eesti rahvas on saanud väga halva tehingu. Makstakse meeletu summa dividende välja ennem kui tulumaks tõuseb, selleks, et pärast seda, kui tulumaks tõuseb, ei peaks maksma rohkem raha ära maksudeks, vaid saaks suurem osa sellest kapitali vähendamisest jätta omanikele. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Esiteks, 2024. aastal maksavad pangad tulumaksu 163 miljonit plus 80 miljonit ja 2025. aastal 193 miljonit plus 42 miljonit. Kui te loete need numbrid kokku, siis te saate aru, et kõrgema tulumaksu määraga makstakse rohkem, ehk siis tegelikult tulu eelarvesse tuleb rohkem. Seda esiteks. Teiseks, pankade kapitaliseeritus ei ole probleem ja kõik need numbrid on tehtud selles vaates, et pankade kapitaliseeritus kuidagi löögi alla ei satu, ehk siis ei satu löögi alla nende laenuandmise võimekus ega siis laenude teenindamine ei ole ka hetkel olnud siis probleem, kuivõrd need laenud on juba stress testitud nende uute intressimäärade vastu. Nüüd te ütlete Rootsi majandus. Muideks Eesti riigi majandus on olnud kogu aeg avatud majandus ja me oleme väga palju seotud Põhjamaade majandusega. Kui me võrdleme Lätit või Leedut, Leedu majandus on seotud Põhjamaade majandusega 6%, Läti 10%, meil on 26%. Praegu me näeme seda, et meie majanduse jahenemise üks põhjuseid on see, et Rootsi ja Soome majandused on jahenemas. Ja see tähendab seda, et need ettevõtted, kes on ekspordile suunatud just Rootsi ja Soome, puitmajade ehitajad näiteks, on väga suurtes raskustes just sellepärast, et need turud on ära kukkunud. Nii et kui need pangad, kes ka Eestis tegutsevad, siis selle kasumi, mis nad võtavad välja, sellega elavdavad Rootsi majandus, siis läbi selle tegelikult saab ka Eesti majandus elavdatud. Aga ma tuletan meelde, et pankade hulgas on ka Eesti pangad ja nende Rootsi pankade aktsionäride hulgas on ka Eesti aktsionäre, kes samamoodi selles täiendavalt võidavad. Nüüd, kui me räägime maksust, siis makse ei saa kehtestada tagasiulatuvalt. Veelgi enam, meie maksukorralduse seaduses on paragraaf, mis ütleb, et see hea tava on, et kõik maksud kehtestatakse siis vähemalt 6 kuud ette, on siis teada
ennem kui need jõustuvad. Jah, see on selline pehme klausel, aga 2014. aastal või seal, kui see kehtestati, siis ennem seda oli just see probleem, et maksud nii-öelda kehtestati üle öö. Ja seetõttu on seal see pikk siis tsükkel ette nähtud ja seetõttu tegelikult, kui me oleksime maksu kehtestanud tagasiulatuvalt, siis see saadab sõnumi kogu majandusele, tegelikult kõikidele ettevõtlussektoritele. Nii pea, kui te hakkate teenima, siis valitsus tuleb ja ütleb, et me võtame teilt selle kasumi ära ja me ütleme seda tagasi ulatuvalt. Et see tegelikult ei suurenda kuidagi õiguskindlust ega tegelikult soovi Eesti majandusse investeerida, sest et sul ei ole mingit kindlust, et sinu investeeringud on tagatud. Ja teine asi tähendab... Aha, vabandust. Aitäh. Ja üks lisaküsimus, Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, hea peaminister, et te kordasite siin, et riigieelarves on raha juurde vaja ja rääkisite erinevatest valikutest, et kuidas seda raha siis eelarvesse saada. Ja minu mõelest põhimõtteline valik on see, et kas seda raha võtta siis Eesti inimeste rahva käest maksudena või maksustadagi siis suuri edukaid ettevõtteid, pankasid, antud juhul on nüüd pankadest. Et ja õiguse seisukohal, kui vaadata, et Eesti inimesed on jäänud ju vaesemaks. Meie inimeste ostujõud on kukkunud aastasse 2018 inimestelt, võtab raha euribori tõus, aktsiisitõusud, kõik erinevad kulutused kasvavad. Et aga kuskile see raha liigub, Eesti inimesed jääb vaesemaks ja tuleks vaadata, kuhu see raha on liikunud. Ja see raha on liikunudki esiteks läbi kõrgete elektri, suurte elektriarvete energiasektorisse, suurtesse energiafirmadesse. See raha on liikunud inimeste käest läbi euribori tõusu pankadesse. Ehk siis kui valitsus otsib täiendavat maksutulu, tuleks jälgida seda raha, et kuhu see raha on läinud. Ja see raha ongi läinud läbi euribori pankadesse, nii et igati õige oleks tegelikult võttagi seda maksu pankade käest, et miks olete teie valinud ikkagi Eesti inimese väga ränga maksustamise tulemas automaks, limonaadimaks, käibemaksutõus, aktsiisitõusud, maamaksutõus, nii nimetatud julgeolekumaks, et te maksustate inimesed surnuks, aga samal ajal raha on liikunud ka inimeste käest ära, läinudki nendesse samadesse pankadesse läbi selle euribori kasvu, et olge õiglased, võtke ikkagi sealt, kuhu raha on liikunud, mitte niigi vaesuvate Eesti inimeste käest, et maksusüsteem peab ka õiglane olema ja ka inimeste jaoks tunduma õiglane, riik peab olema õiglane, et miks te olete valinud Eesti inimestele suure maksukoormuse panemise ja samas säästnud panku ja teisi välismaised suurkorporatsioone, näiteks sotsiaalmeedia ja internetigigante, kes viivad sadu miljoneid maksuvabalt Eestist välja, et miks te ei tegele selle kohaga, kuhu raha tegelikult on liikunud? Aitäh! Aitäh, Kaja Kallas, palun. Aitäh. Kõigepealt tahan ära korrigeerida, et inimeste ostujõud suureneb endiselt sellepärast, et kui me võtame sissetulekud, on kasvanud 6,6%, kasvavad sellel aastal ja inflatsioon on 4,6%. See tähendab seda, et inimeste sissetulekud kasvavad jälle kiiremini kui inimeste väljaminekud ja hinnad, mis tähendab omakorda seda, et inimeste ostujõud on jälle kasvanud. Nii nagu ta varasemalt oli, ta pidevalt siis inimeste ostujõud on suurenenud. Kui me vaatame seda 30 aastat, siis keskmine palk 30 aasta jooksul, kui Eesti on olnud iseseisev, on kasvanud 50 korra ja siis pensionid on kasvanud üle 70 korra. Lihtsalt see on see perspektiiv. Nüüd kui me võtame seda, et kes siis riigieelarvesse panustavad, siis antud juhul need samad pangad, kes teil siin hambus on, siis aastatel 2023-2025 saame me pankadelt täiendavalt siis ligi 500 miljonit eurot tulu riigieelarvesse. Ma lihtsalt toon teile võrdluseks käibemaksu tõus 2% punkti, mis jõustub järgmisel aastal, toob riigieelarvesse 236 miljonit eurot. Ehk siis tegelikult need pangad juba panustavad üle 1% sisemajanduse kogutoodangust. Muidugi ma saan aru, et see on hästi populaarne, et keegi ei armasta panku, mitte ükski ettevõtja, mitte ükski inimene ei armasta panku ja see on nagu hästi hea populistlik viis seda rünnata. Aga vaadake, mis juhtus Itaalias, vaadake, mis juhtus Leedus, kui nad neid pangamakse tahtsid kehtestada, et tegelikult sellel on palju suurem mõju kogu majanduse infrastruktuurile ja olukorras, kus meil on
majandus jahenemas, me tegelikult või on jahenenud ja me tahame uuesti, et majandus pööraks kasvule, siis on pangad oluline kapitali allikas. Ja kui me vaatame ettevõtjate põhiline etteheide, on see, et nad ei pääse kapitalile hästi ligi. Ja seal on see, et pangad neid laene ju ka annavad, et oma ettevõtteid edasi arendada. Meie pangad on tõstnud ka hoiuste intresse, et tegelikult seda tagasi anda, see ei ole muideks igal pool nii. Nii et jah, mina ei taha olla pankade advokaat, aga ma tahan öelda seda, et antud olukorras oleme me teinud parima võimaliku, et pankadelt saada võimalikult palju lisatulu eelarvesse ilma, et me Eesti majandust ja pankade kapitaliseeritust löögi alla seame. Aitäh! Aitäh ja lõpetame selle küsimuse käsitlemise. Küsimus istungi läbiviimise protseduuri kohta. Siim Pohlak, palun. Jah, aitäh, lugupeetud juhataja. Tõepoolest absoluutselt istungi protseduuri puudutab, et kas kuidagi oleks võimalik ka peaministrile minu poolt paluda lisaaega mu küsimusele vastamiseks, et ma sain küll selles mõttes toreda loengu ja siit ridada vahelt ma võiks ju välja lugeda neid vastuseid, mis ma küsisin, aga mul oli ka hästi konkreetse küsimused lõpus ja need jäid kahjuks vastamata, et kas on selline protseduur võimalik, et näiteks rahvasaadik Siim Pohlak palub, et eraldada peaministrile veel 3 minutit, et me saaks ka need vastamata ja 2 küsimust ikkagi selgeks. Aitäh, kahjuks meie infotunni raamistik seda lisaaja andmist sellisel kujul ei võimalda.